Ha'eréako jane itariývýpe Simõnó nga jane'íte ai'i. Yó'nga ajópe homa opa itariývýpe. Ha'éramó'nga Paulo ñamonóu jefaru ñapópe ñapyry ipofaripyréra ne'ẽve. Júlio pópe imonóu. Júlio jefaru vyria'yña. Ha'éramo tesyrumérã jao'nganupe vyriararete remia'ỹ jao'nganupe. Ha'éramo ore aravao yenanitevao ñanupi Lúcaramo. Ha'éramo y'ara'ỹva Adramitio javavi ua ojekóka ha'epype futad aravao azevype futad aipo'a y'arúva avao jefaru vyriára futad ore réravao. Ha'éramo ore aru'a ipype Aristarco avao orerupi Tesalonipevaréra Tesalona java upa Macedônia yvýpe aru'a rire ore oroía jupivéve futad. Aravao ka'a yvyriete futad arakóu oropytũna apa oréno. Ha'evéve ore aravao orova'ẽma Sidônipe. Ha'ére Júlio jejuka esagui Paulo-re. Ha'éramo ñamoẽmukã y'arúvavi. Ha'éramo Paulo avao ojekoty'ãva nesáka. Ha'éramo jekoty'ãva mama'ẽmu'ãpe remireróramo yrupi remi'ỹramo. Ha'ére nesagyre ojevya'ỹva y'arúvo pype u'anu. Ha'éramo ore oroíano aravao ypo'õ atykupe katy yvytýavi. Yvyty ore monokare'ẽma typytérimo. Ha'éramo ore orokuápa ypo'õ atykupe katy etee yvytýavi. Ore jao katy ypo'õ oĩna sipyry java oĩna. Aravao ypo'õsi rovaápa yrevíva apa. Aravao kuekaty ka'aeme'ỹva py'ykano. Aravao orova'ẽma mira java amonávipe. Lício yvýpe upa aipo'a. Pe futad ore aru'ñão. Ha'épe futad Júlio y'arúvo muresáka orojéno. Aresari javavi ua aipo y'arúva itariývýpeo ma'ẽ futad poromo. Ha'éramo ore reru'a ipypéno. Ipype aru'a rire ore oroíano. Ha'ére yvytýanore muñanukári. Ha'éramo ore mevéi aravao arakóu orosea pytũnu typytérimo'ĩ aravao arakóu. Orokuápa synítu java pyvu. A'ykatu ore y'avi aravao aipo ypo'õ atykupe katu júri. Ha'ére yvytýa ore rovopepirete futad. Ha'éramo ore erováka yvytu váva katyete futad jupe ypo'õ yvyry aravao arakóu. Ypo'õva kureta java atykype katu aravao Salmona java pyvu. Salmona java upa ypo'õ sime. Ha'éramo ore aravao ypo'õ rupiete futad arakóu. A'ykatu ore orova'ẽma jemiaresagea javipe. Laseja javapyry upa aipo'a jemiaresagea. Ha'épe ore arajúpa oroporomokýramo oropytávo. Yvytýa vejue opojuaýramo ore judeu nupe araívamo kuaivire via'ãramo otyvéra moiavérare. Janeruarete janetyvéramo janevi jao'ã ajópe aipo araívakóu amýna vytéripe. Aipo'a araíva kuavire kuaivetete amýna kuaivetete yvytýa nanino. Ha'éramo opojuaýramo kuepe ae vávamo avao y'arúvo pype ae ata. Ha'ére Paulo jao ore
Araíba ko Kwabai, Aeramuyane, Erepuaka, Kau, Erane, Cassia Epe, Avaviane, Oramun, Yauriane, Yau nga ore Yane Gara Tupubuk Janene, Karemanhane Simonokapave Quetene, Ngavel Pavine, Yau nga ore aere Huaru warara nga neroviari Paulo nga Huaru yara nga nane futat nga deroviari emano Aeramu nga yau ete nga nupe Nani nu'u Nipa iua ueri nu'u So tamenye futa yane yarekou nu'u Yau ete nga ore Aeramu yefaru nga Uriari nga nerovia Aunia uri yane amana pupe yane dekoa Yau ete nga yefaru uriara nga upe Aeramu yane yarevau futat Fenizi yavamu navipe So esaka yau Yau ete nga upe Fenizia upoon pupe Venyeme futano Aepe ubutua niputui Aeramu nga yau So peu Fenizi yavipe yau Peu futat so ko Amana manguapa yau Yau nga ayau peno miamu Poye wutu iya Uaore Aeramu nga yau Yaru ete futa yane oirae Yau ete nga ayau pe Aeramu nga Pe ye aye so ete Yau no Aeramu ore aravau Arua uaru pupeno Aerauve nga uaru Momuta avamua imantão Aeramu nga uaru Derekou Uburii ete futat Poye ubuturetea uaore Upoon arimu Moputu muaore Aea futat Uaru Moita imotomoto monga ore Ubutua uaore reviri também futat Aeramu uaru wararanya Sirowak imonou imoyekoka yemiare sagiare Yau no miamo aere ubutua nuerovagukari nganupe Aeramu orereravau tuputerakatu Aere orereroi upooi kat atukupe katu ete Ubutua orereravau upooi kera kauta Uaria nga imonau uaru kuare Aeramu nga uari mua imantão enoema uaru arimo Kasi ubutua heroi imonokane Yau nga aere nga tupama pu uaru mamamani ubutuavi imotupa yupe Kasi ika yanerene Yau nga Aeramu nga tupama pu futat imamamana ubutuavi ifa Namukuyamu Libya uwa rupi Libya uwa puri Notupui futari Quaivetete Usinga yemongui Tuputeripe Yau nga ayaupe Aeramu nga Aeramu akuyau Usinga pupe Waru ami avi Kasi ubutua yane monoi oisingarene yane wara kakao yane rene Yau nga ayaupe okuyau Usinga pupe Yamião nipo ikaikai yanere Yau nga ayaupe Uara oroyevi kaikavi nga okuyau Ubutua taitu pirera puete futat Uara renuyana Aeramu nga taitu pirera moia pap yui Kasi ae pe yane eroi yane renuyan oisingarene Yau nga Aeramu nga taitu pirera moia pap yui Aetea ubutu ore rero ore rereko Mevere iete futat ore renuyana
aere nyoyeri futari ubutua uaore aeramu nga aive kara ima monau imomopoa upe aeramu uara obevoitai ore imuapura ararupi nga uaru pupiara monau imomopoa pap uburasing taitu upeka taitu mimera ve futat nga imomopoa pap uaravi quaivete ore seri quarare sake ema yautata miamu futat ore naruesagi I futari amana roboku a esaukare ema ore aetea ubutua voyere emamu futat ua ore aeramu nga yawa yaupe sapapap futani poa jane yau nga oku yau quara resake ema we futat aeramu ore ara quaivete ara manguapa oroje mi bare ema ore jemoa ema ore rerekou ore moye mi varukare ema aeramu paulo nga fu ama oye enge nganupe Pesak yo no ko pen yere roviare ema iya awete futat generuvi quara ara la pesaka eramoi iya yo nga nganupe Kreta pe yane putari amuni po an yane karaima ni monau kari futari aerea kon so futari yane yare ko pe yete ai aere ye I avamu penupe pe ye manu avi kasi pe ku yene uaru watu pubu futari yane vi aere ni po yane muni manu futari yo paulo nga nganupe Awa uputuna rupi yaneruwarete nga uwagi pebara nga mumuri yepuriko aeramu nga imome wao yeeko yaneruwarete nga te yeyararetea maeramu nga oye puri vara nga amumuri ye imoporangu tauka ye yo paulo nga nganupe imome wao uwagi pebara nga yao yeeko ereku ye kasieko ne Nayukau kara uveri yene au ere ofutad evoema uri ararete nga puri eye mome wau ngaupe yau nga yeeko eneru pio ama nga nani futad namanui futariamu yau nga imome wau yeeko eneru warete nga esagete aeramu nga eneru pio ama nga amu apisau kare ema futani po yau nga yeeko yo paulo nga nganupe imome wao aeramu pe yepu a ure emamu ye yare yuwarete nga aeroviat nga ye engimuete futani po ye apoi yane ye imome ua veri muete futani po nga yapoi yo paulo nga nganupe imome wao aereni po ubutua yanere roi Yandere roye koka futat upo mure yo nga nganupe imome wao munkunya morabuke emarupi ubutua ore rerava ore rerekou ore renunyana ue grupoterimo mediterrâneo grupoterimo aval upu aye katu ngamu vea aramu ubuare soyot nipo an yane ubu puriya yau uara varara nga ayaupe aeramu nga itayu mu apunção tupama yampurare aere nga imonou imomoa upe tom aeramu 36 metros aval wapuka ubuare aere nga ubuare ibugire imuanu Araval pel muko inu aeramu nga imonau imomoanu tom aea inainani ete o 26 metros ete aval wapuka ubuare aeramu nga kuye nga nerekou poramu I anga vuauka nga numpe ita arimu yaneoine yo nga ayope aeramu nga uara momutawa onou imomopoa ita arimu aravave enve
nga iku a pevara monau i momoa tom irupame monau i momoa aeramu futat uaru momutau oro yope aeramu nga yawa yope kami sente verevi pa'a ku emamunu yo nga ayope aere uara barara nga amu uari imonoi imomoa upe sakanyam yau numiamu uarua momutava siro imomoa irupeu i isiavi yau futate nga ayope numiamu aeramu polu nga yau yafaru nga uriari ngaupe yafaru nga nete uaru barara nga ka'yama munipo uwavuye te futat pepap nga ka'yamire nipo yaneruarete nga no yayukai pene yau polu nga nganupe aipo yope nga eramu yafaru nga uari i siavonoka imonou imo yauaru avi ku ya uramu polu nga oye enge nganupe peye yua peye yemi wa munkunya morau ke emarupite a ne peye mi wari yau nga nganupe peye yemi wa peye yemo pifo akawa mo pepe pifo akat yau mima no infutari yane amo yau nga nganupe aipo ere polu nga kanape imua opope airamo futat nga oye enga monou yari yuvarete ngaupe au ye te mama ya ere mudnore yau nga oye enga monou ngaupe nga novase airamo futat nga ape monoka i wau airamo nga yemi wara resakabe futat aku iramu airamo futat nga oye mi wa nga puri quai vete ore uaru pupe varamu 276 teore putuna aetea nga ya popurera a upap oyomo kai wau aepe nga imomopoano ya poe emera momopoano vai vete yovurana kuia nga imomopori aeramu futat uaru mavua imua oroje movevoita ku emamu uaru barara nga yau ma ape yane yari yua nyesagi vete yane auyepi yau nga ayope aeramu nga uisinga resaka pe ye so pio yare ye koka esaka yau nga uisinga repenyana imonau aeramu nga uaru momutava ama monoka furu iku okawa nga irapayui aere nga taitu pirera pupekau insine kubutupe no miamu yane rero pia uisingare yane rero ye koka yau nga ayope no miamu aere uisingamu rubi tuputeripe uaru tenune ipupe irakwe aeramu nga esake ema aeramu kubutu aore perava ore tenuyana i arimu turuk uisinga pupe uaru siamião ore kubutu wakara futat uaru monou i siamião orevi aeramu futat nga imosokaruem nomosogaruem nga quai vetete ruyuapia aeramu ruyuapia futat iku avopena aeramu yafaru nga ya wuriara ngope siapisi hosema efere nga jau siapisi tameye nga jau kasi nga ka yamine yau nga wuriara ngope aere nga wuriari nga ni feveri pol nga yukare aeramu nga yau nani nuu siapisiavi nga nuu yau wuriari nga yafaru nga nupe aere wuriari nga yau nga nupe peye vau peye popuayui o utap ma eramu peye vau tenune peye utapa peye yekoka usingare yau nga nupe aeramu are na aravau oro yekoka pame futaikwe aramanume futat ore muikwe
Aravawara ye koka upo ome aruk nyau kuavi. Peu futat ore upo on rera kuapa. Anga upo on rera mauta. Yau ipupe up maeknga imomek wawore. Airamu ore ye kogire pewaraknga upo on mewaraknga ua ore repenyana. Ore rapeye enga nga ua. Opoye yuka ya sageramu nga ore re. Amana kira pupete ore ruri aruk nyau. Airamu nga ua tata moya puk wau ore re. Iro usang avi tata moya puk wau ore re. Airamu poluk nga uwangka upivera re rua imono onga tataramu. Airamu moya uema tataraku wavi. Airamu nga po puk wau. Wai kowa ko nga poare. Aere nga imowa wagete imonau tatape. Aere saka upo mewarak nga jau ayaupe. Ku oporo yuka maefera nga nipo koromukui. Jau nga ayaupe. Upe ako nga namanui ko. Aere awamu nga manui. Nae waivi nga moya na uangi. Ae nga moya rai au upe. Jau nga ayaupe. Yane maire nga nomo ngaukari. Airamu nga ayamo nga opore sagamu nga re. Siesak nga pawawura yau. Jau nga ayaupe. Siesagiki nga manua erujevi. Jau nga opore sagamu ayamo nga re. Nga powu vura rapesaka nga ayamo ngau. Namuta-mutat numyamu. Aere no buburi nga vi. Na ui ngaupe. Nga po buburi ema. Resakave nga yau. Ku no buburi futari nga puara enuu. Namanui futari nga yupera enuu. Maira nga te. Nipo ut oma ema yane. Yawete nga ngaupeno. Ui singa puri pupliu nga ubula upa. Pupliu nga uriara upo on mewara nga nupe. Airamu nga ua ore re. Airamu nga ua ore vera wau oye uripe. Aepe ore arajemo ngau nga puri mua pura orosea. Oye yukai sage futat ore re. Pe ore rekoramu nga ruwa nga oye rok wau upa. Nga tururua nga moruk wau. Airamu nga upa oseawa pupete futat afu ame ema upa. Nga tururua nga pifuaka roka nga nunga nga rok ureve. Airamu poluk nga wau oye inga ngaupe. Aire poluk nga oye inga manau yari juwarete ngaupe nga re. Ekatu og nga kiku yup. Yau nga oye inga manau ngaupe. Airawe futat nga upo manau nga putek rarimu. Airawe futat nga fuama ayaru eteramu. Airawe nga besaka rera nga wau poluk nga rera mokwasi wau oputuna nga nupe. Nga rera reno pave oye rak bumae nga ua ayatu kau nga re oye mayaru eteuka ngaupe. Airamu oye rak bumae nga ayaru ete pawamu. Airamu nga mama mua ore upe kwaiwete. Anure ore wiramu nga mama mua menyemi futa ore no. Ore re mi urama mua ore. Ore re mi re ro oramu